Kita mag-morning hirit, kita mag-morning hirit, kita mag-morning hirit. Morning hirit na. Morning hirit na ha. Morning hirit na. Morning hirit na. Morning hirit na. Miyerkules Santo, mga tugang petsa 16 kan bulan Abril. Kami po nagpaabot girarin in pangumusta sa lambang member kan bilog na family hanggang po kitang 7 o'clock in the morning. Hindi po mga tugang sa GB. Good morning po, Legazpi City, Probinsya Canalbay, mga Bicolano sa manaparte kan mundo. Kumusta po kamugabos? Kami po naglaom na kamugabos nasa marahay na kamugtakan sa mga oras na ini. Libre na po sa anuman ang kapahamakan. Magandang morning po, Legazpi City, Probinsya Canalbay, Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao. Mga Bicolano sa manaparte kan mundo. Chief Technician Ramer Tarayan sa tuyang partner sa Newsroom, News Director Mar de la Cruz. Sa luwas mga tugang Mega Force Patrol para po sa mga bareta ang unya na pag-aaga. Kasarabay niya to dyan Sinda Al Armario, Joshua Bino, Joe Marbien, Karen Ala, Angel Mustasa, Siringman mga tugang sa panginginot ni Chief of Reporters Jimmy Nasalita. Hanggang kitang 7 o'clock in the morning. Good morning, good morning. Miyerkules Santo na po. Mga tugang, ingat-ingat kita kabos. Mainit-init ang satuya na palibot. Kumusta po ang satuyang may mga birthday niyan? Petsa 16 palan mo yan. Petsa 16 palan mo yan. Adi, Miyerkules Santo palan. Adi, half day mo yan. Half day mo yan sa mga opisina kan gobyerno. Sa mga regular na mga empleyado, natang may irregular. sa mga regular na mga empleyado, mga tas ang sabihin ko tabi, sala lang siguro sa terms. Tas sa mga libaw ngaya BJMP, ngaya PNP, yan, dahil pwede mag-leave mga sa mga nasa Coast Guard, ngaya mga nasa health services, yan ha. O kaya yan, naka-alerto yan, ha? Sa disaster management. Ayan, ha? Pero tabi sa ibang mga empleyado, enjoy ka mo, ha? Enjoy ka mo. Ta half day na lang kita ngunyan. Huwebes, Biyernes, dahil pong laog sa opisina. Siringman, mga tugang, ang balik na po kayan is Holy Monday. Petsa 21 na. Mga tugang kan bulan na Abril, tulong simana na sana. Mga tugang election na. 20 o next week, second week. Tulong simana na lang. Gusto kong matapos na yung eleksyon. Napapagal ako. Napapagal nung tabi ako. Gusto kong matapos na tabi ini. Sus ko. Nailing ko ang mga Facebook mo niyan. Grabe. Nag-iinit ang mga pasirimbaga. Nag-iinit ha. Nag-iinit. Kaya po, relax lang. Relax lang. Mga tugang kita, tabi. Bueno. Ramon tadaw mga tugang an marhain na bareta ngunyan pong pagkaaga di po sa sendong programang Morning Hearing. I know you want me. Basta Morning, Henry M. I know you want me. You know I want you. I know you want me. You know I want you. I know you want me. You know I want you. 1, 2, 3, 4, 1. Good news, mga tugang, marhain na bareta sa DCGB. Ella quiere su rumba. Halat ngo na hain ay ito. Well, ay hain na susinin lang ko kaso. Tiene la boca grande, dale, ponte a. Hain na sa tuyang sininyalan kan sa rongalaw. Ito. Nagdadaog ka mo kay Henry M. Sabi digdig, Hindi mga tugang ang sa tuya taming marhain na bareta. Mo flap, but pit mo. Deda tabi pakaoro aldawon ang pagkaon sa mga food chain. Tama tabi Dr. Chris, pade. Maray na agad tabi pade. 16 ngayon niyang pade. Sabi ni Dr. Chris Giana. Sabi digdi, eat low on the food chain. Nata daa. Kung kita da magkaparakaon dyan sa mga food chain, dapat da ba ko yan regular? Ella quiere su rumba. Magponda tabi kan industrial revolution.
man-made chemicals and toxins such as pesticides, Ponte. herbicides, heavy metals, and radioactivity Mommy got an ass like a have been polluting our environment that's what it is. and finding their way into our food supply. Do everything in here. Magpunda mga tugang kan industrial revolution. Night alone. Ang mga chemicals databi nagibon ng tao siring sa mga toxins, siring po sa mga pesticides, mga herbicides, mga metals, as in iba pang radioactivity. Iyo databi nakapulyot mga tugang kan sa tuyang palibot na may nakakaabot duman sa tuyang pagkaon. Rumba. Go. The higher you go on the food chain, Give it, I get what. more concentrated toxins become, and a greater danger they present. Kuni kada tabirol daw dyan sa food chain, Baby, mga tugang, may dakulao ng tsansa na igwatabi ka ni danger na makuha dahilan mga tugang sa mga pagkaon. Example databi sa mga oceans, ang mga creators tabi ang mga creatures pala na mga pagkaon, mga sira dyan. Siring databi sa mga tuna asin iba pa. Pwedeng makakaon databi iyan mga tugang ki mga smaller fish asin iba pa na pwede tabi nan mga sira na iyan. Igwa kipigaapod mga tugang na microplastic. Human nanggad adi. Ha? Human nanggad adi. Ang mga microplastics na iyan asin iba pang mga toxins pwede tabi na kinaonin sira asin na padumanman sa tuyang lawas na sa kalaunan nagiging poisonous iyan sa satuyang hawak. Napag-araman man ang mga chemicals na pigbapakaon sa mga orig, sa mga manok, para iyan bigla mga tugang na magdarakula, iyan tabi delikado man sa tuyang salon. Kasarabay po ang mga pesticides na pinag-spray, pinagagamit mga tugang sa mga gulayon. I know you. Para iyan, day tabi mag-atakihon ng mga peste o mga iba pang mga bagay-bagay na pwedeng ikaraot kan tinanom, kaya pinagagamitan ka iyan. So rumba. Susog sa pag-aadal, mas maray da tabi na organic ang sa ito yung kaunon, o mas maray da tabi na kita mismo ang magtanom, Ponte. tanganing librido iyan sa ano man na pesticides. Yan. Nagdadaog ka Yan tabi sa tuyang marhain na bareta, mga tugang sa morning hirit. Iyo man ang ganda. Aga. Iyo man ang Damn, ganda. he's hot. Label. Day da tabi makakawal daw mga tugang sa food. Day man babawal ang pagpasiring dyan, pagkaon sa mga food chain. Pero databi, mas maray databi na day kita maka urual daw kaiyan, tangani po na day kita nin problema. No, I won't. Okay, yan po ang good news. Marhain na bareta, mga tugang sa morning hirit, tigdi po sa DCGB. Rumba. Yeah, I get it. So rumba. Yan bagang manok. Ang manok baga dati, native ang pigkakaunta. Di ba? Dati native bagang pigkakaunta kang manok. Ngunyan, kan sa high school ako, may nabot ngayon na 45 days. Yan. Tapos mga tugang sa mga poultry ngunyan, gari 30 days na sana yan. Pipainom ki mga chemicals para magdarakulang manok. Sa kabaga, bako na ano na kita. Wala sabi, pag nagulpi ka daki manok, sabi nakakabakla daa. Kadiyo. Padi, Dr. Chris, tama din na. Kaya nakulon ko niya nga, nakulon na ko yan mga, ta. Kanda at tabi, nagparakaraon ki manok. Oh, yan baga naman. Yan baga man, may gary growers, di ba? May laying mask niya, di ba po na mga para magburunay ang manok. Ha? Kaya na nagaparadakol da, raki unong pada, na, ipay na, mga tugang, takakakaon da ki manok. Hindi kung totoo yan. Maraming tadaw mga tugangan, mga buhay na manong bareta sa morning hirit. Buena Manong Bareta sa Morning Hirit. Angel Mustasan, nasa linya. Ramong tadawan mga bareta dyan sa luwas. Angel, good morning, come in.
Yes, good morning VP Henry. Good morning sa tuyang mga paraan tabay. Sa mga dagdagtang barata, formal lang na sa angatanin kasong pagpayular sa Republic Act 9165 on Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002, si alias Luca, 41 anyos, warang agom, karong electrician asin residente kan barangay Pigcale, Legazpi City. Oh. Sigun sa Legazpi City Police Station, kasuhapon kan ipighampang nindaan suspect sa Legazpi City Prosecutor's Office makalihis na makabakalan operatiba min illegal na droga sa iyan na may kabilugan na kantidad na 24,000 pesos. Ginibuan bypass operation sa parehong barangay kanakalihis na banggi kana mga personalized kan hepatura kaibahan na ang mga representative kan Department of Justice asin sarong kagawad. Ang nasabing suspect ang paramihan tras na matinira sa hepatura mantang pigahalat ang magiging desisyon kan korte para maibalo naman siya sa formal na presuhan. Aha. Mga dagdag Ay, na Angel, bareta, madali lang. Ano itong nadangog ko na sarong kagawad? Ano ito? witness DP. Paguna, sus ko. Witness. Apo, pag bypass operation baga, Testigo. presuhan ka yan, testigo kikagawad. Paguna ko kung ano. Witness palan. Apo, Anong spelling kang witness? W-I-T? Witness. oo, Paguna ko witness. pwede man, depende. Doon mga sabagad mga panahon. Madam Witness. Gabus-gabus lang gan sa imo, baby. Miyerkules Santo Miyerkules na. Santo pala nga. Madam Sige, Witness, uminom ka ba ng iced kumain ba kayo ng iced tea? Your Honor, hindi po kinakain ng iced tea. Iniinom po. Okay, sige. So yan, DP, ang mga dagdag na bareta, hali sa Legazpi City Police Station, Angel Mostaza, DCCB News. Thank you, Angel. Mientras tanto, Karen Ala nasa linya. Karen, good morning, Karen. VP, good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Limitadong kaso ang tigain ganyar nangunyan kan Diocese kan Legazpi sa mga ipopresyon isa sabay pag Domingo nin pagkabuhay o resurrection. Iyan ang ipinahayag sa DCGB News ni Reverendo Padre E.A. Sibilia ang namamayo kan Commission on Worship kan satong Diocese. May relasyon tabi iyan, VP, sa ipinaluwas na bagong guidelines kan Diocese sa pagkondusir kan mga prosesyon sa Semana Santa. Sa itinaong paliwanag kan Padi, sinabi kaining aprobado na sa bagong guidelines kan Diocese na dapat ang emphasis na kan salubungon yan o kaya ining dapat na sanang iluluwas na imahen sa pagkabuhay, iyo ang imahen ni Kristong nabuhay liwat, Buda ang inang Santa Maria, dahilan taan susod kan Diocese, ang sunodon kung ano ang nasa gospel account o istorya kan pagkabuhay ni Kristo. Tapon matatandaan ba VP, natuod ang mga may tagsadiring paso, mas tingani kami na may pilig-atama na santa, natuod na all-star cast na ang minairibas sa simbahan na santa, kung sublitan namin mention pa sa Biblia, ang mga ini sa istorya kan pagkabuhay ni Kristo. Halagad sigon sa Diocese, kung kagustuhan man giraray kan ibang mga parokya iyan na dating sistema, sa luwas na sana dapat ang mga ini, o kaya palsukon ang mga ilaw kaini sa karo. Dahil ang pinaka-importante masa na dapat sa aldaw na iyan, ang mag-inang Kristo asin Santa Maria na iyong mahihiling mong magsasabatan mo na bago ang misa sa Domingo de Resurrection. Yan. Isang kahurong mo tabi na sa diocese tabi, Karen? Si Father E.A. Sibilia tabi VP, ang Commission on Worship Head. Iyang gusto ka ang diocese? Roger on that. Diyan baga sa salubong manang sa mga disipulos may kasarabay diyan. Nakuan mo niyan. Nugad pati pigiriwalan yan, tapigahanda niyan. Opo. Pighanda niyan kan mga may sadiri kang paso. Yun talaga tabi VP. Natuod talaga. Okay. Sige, basta kung yan, di yun na yan. Pero kung ida sa nato, dan palang pwede man. Pwede man. Diyan sa salubong, sisa dyan ang kasarabay dapat na disipulo, daig. Day naman tabi VP. Day naman Pero tiga. baga sa pagkabuhay baga sa tuyang kagurangnan, ang primero bagang duminuman si Santa Magdalena, si Sa Magdalena. Di ba? Opo. Tama? Si Magdalena ang Roger on that. primerong May duminuman. Bidbid mo si Magdalena. Opo. Opo. Oo. Iyan sumay darat pamot. Sorin?
Kay darang paamot ba kay itong kan pagkagada ni Kristo. Bako ito, so nagpahid kang pahamot sa bitis ka sa tuyang kagurangnan. Gari bako, gari Veronica ito. Dahil mapigkarawan takaman sana. Dahil. Okay. Unyan, isipan niya raon duman. Si Veronica baga, so nagpahid baga, nagpahid baga kantela. Oo. Sutela baga, sutela na binugtag sa pinahid sa pandukan sa tuyang kagurangnan. Santa Veronica iyan. Oh, actually, dahil man daki tawong Veronica, dahil man daki Veronica na tawo. That. Aram mo, Shara. Aram mo Karen, iyan da, sabi ni Monsignor Cruz, iyan na tela na ginamit na nagtala sa pandukan kagurangnan. Nga po da kan, Veronica. Oh, di ba? Sisa ito mga kairiba niya dyan, si San Pedro. San Pedro ba kayaon dyan? So, Opo. wala sa iba pang disipulo, inot niyang tinaraman. Oh, gari ka mag nagbasa ki Bible ade. Aram ko. Gari sige mas ang tango mo. Aram ko yan. Ah. Pedro, si Magdalena, buda si Santa Maria. Oh, well ba sa pa sa nakinauron, di ba? Deko aram ko natatalubin na kulo na sa kasarabay sa salubong. Natuod na kaya. Oh, o Kaya tumada. aming pagkirsan to, all starkas ang nag-irba. Oh, may angel baga dyan, so angel na pigtutunton. Dahil naman ang tabi VP importante according sa Diocese of Legazpi. So angel, kaniguan. So Sa so pigtutunton na nagasaklot kan man to. Sa iyan. sisa Iyan, masaklot kan man to, di ba? Yan pa, pwede pa ilan. Oh, dahil man dahil. Pero, ang concern digdi, sa mga santa, sa ibang imahe, na tigsasabay pa sa posisyon. Okay. Pero anyway, kung gusto pa kan iba, dahil maging problema. Yeah. Okay. Karang Sige. Ana, DCGB News. Good morning kay Busing Leonito Gaviria, Maray na agad tabi amigo, kay Madam Melindawi, good morning. Mientras tanto, Al Armario nasa linya, good morning paringal, kamin. Morning, Brother Henry. Uyog Sarong, mo, halo na ni Angel, so, ni Karen, so Angel, paano pagsaklot ka ito? Okay, sige, go, Brad. Hindi ko na-get sorry na. Go ahead, Brad. Sa monitor. Mm. Anyway, basta, Aha. nalagod. May narunduman ako. Wala kasi, sige. Bayan na, tumakabadagit kita. Oo. Mhm. Seryoso na kita na. Aha. Alam mo, brother, sarong epektibong paagi ang ginibukan simbahan katoliko, lalo digdi sa Diocese of Legazpi, na ma-maximize ang pag-recruit nin mga disipulo sa barangay para madaraan mensahe niya na Semana Santa. Si Bishop Joel Bong Bailon Jr. may kasuguan sa mga parokya sa bilog na probinsya Canalbay na padakulon ang recruitment ng mga disipulos para darahon ang mensahe sa simbahan sa harong-harong sa paginin pangadji asin pagbindisyon. Dati kaya, brother, 12 sanang disipulos sa sarong parokya, kaya dahil man talaga kikaya, dahil nasa-saturate ang pagbisita sa mga harong-harong dahil sa limitadong oras asin kapagalan man kan dosing mga disipulos house to house. Alagad mo niyan, kada barangay, iguanan nin mga dagdag na recruit para ma-maximize ang pagbisita sa mga harong-harong, lalong-lalo na sa mga harayo man sa tinampo. Bagay na na-appreciate iningo niyan kan mga parokyano dahil namatian ninda ang importansya nin kabananan o pag sa Diyos, lalong-lalo na ngunyan na Semana Santa. Yan ang informasyon halidigdi sa luwas, Alarmario, DCGB. Thank you, Paringal. Sorry po. Mientras tanto, nasa linya, Jimmy Nasalita. Jim, good morning, Jim. Kumusta dyan sa 3rd District? Kamin, Jimmy. Naputol si Jimmy.
Naputol. Okay, Okay. maray na aga sa mga parantabay. Nakabandera sa level kan Philippine National Police and full alert status ngunyan na Semana Santa. Ini ang sinabi ni PNP Provincial Director Police Colonel Julius Añonevo kung sa iniyo ang mandato kanin sa injirong kapulisan sa bilog na nasyon kan Chief PNP. Ang gustong sabihon ang mga pulis anytime on call firming ready sa anuman na mga problema handa na rumisponde lalo na ngunyan na dakul ang mga balikbayan matawo kung saan ang liderato kan PNP gustong masiguro na matrangkilo ang seguridad kapalibutan, masigurong safe ang mga matatawong lugar dahil nin makalusot na mga mararaot na elementos sa panahon na may mga aktibidad ngunya na Semana Santa. Danguguntahan tingog kan PNP Provincial Director Police Colonel Julius Añonevo. Ano ibig sabihin ng full alert sa PD? Ano po yan? Yan yung pinanabasahan sa itatong na kapapabantay na kapulisan. Ang posisyon na Pilipinas yung tinatawag na red alert status. So, wala naman tayong mga namomonitor na mga dapat pagandaan masyado ngayong palapit ang mga kwan. Wala naman po. Basta tayo po dito. Bukod ng aming namumuno sa PNP. Kaya bantayan ang siguruhin na ligtas ang ating mga manlalakbay, ang ating mga bisita, ang ating mga turista na pupunta rin sa lalawigan ng Albay. At kasama na rin yung mga taga dito na nagtatrabaho sa Maynila. At yung mga taga dito naman na babiyahe, at ayan din na nalayan namin. Sila ito. Yan ang tingog kan PNP Provincial Director kan probinsya ni Albay. Magdagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGP News. Salamat, Jimmy, sa report. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Aramon tanawan mga headlines in the morning sa Lado Nacional. Kasabay po si News Director Mardela Cruz. Good morning, Pading Mar. Kamin. Kumusta dyan? Go ahead, Padi. Good morning, BP. Good morning sa mga tabantabay. Headlines ko niyan, PNP nag-deploy ng kadagdagan na 25,000 na pulis para sa Holy Week. PNP siniguro ang seguridad ka mga biyahero asin maging ang implementasyon ka mga batas trapiko sa mga tinampong ngunya na Semana Santa. Pag-asa dahil nahiling na LPA o low pressure area na makakapekto sa peak o kasagsagan kan Semana Santa. Mandarin speaking agent available na sa Tourist Assistance Call Center sigon sa Department of Tourism at ang DOH nagandaanan ng mga medical response team para sa mga kalamidad asin dabiguan. Dahil patakot sa seguridad ngunyan na Holy Week sigon man sa PNP. At ang PNP na iristro ang 2,400 na pagsuway sa election gun ban. Pagbakal ni NFA Rai sa mga LGUs atrasado sigon kay NFA Administrator Larry Lacson dahil sa restriction kan COMELEC na ginagaipuhan magkuha ng exemption. Sabay na ang mga pagpasar ni mga resolusyon sa nagkakapirang mga sangguniang bayan o panlalawigan. LTFRB, zero tolerance sa mga kamote driver. Mantang online vape buyer, kaipuhan ng mag-register sigon sa Department of Trade and Industry. Mga nako ang submarine drone, posibleng halis sa China. US anti-ship missile system na sa nasyona para gamiton sa balikatan exercise. Siring kabig dalaoman, China, kinontistar ang pagkasabay ang pagbitbit kan Google Maps sa West No. Philippine Sea. Paano kaya? Madelete nga pa ito. Okay, so for BP, ang mga headlines ko nyo na pagkagat o dyan ka POS Enterprises, hanapon sa na Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio dyan sa Orosat, Legazpi City,
Basta radyo, IPYS ninyo yan, 24/7 konektado ko ang maski daing load. Good morning sa DPWH First District Engineering Office. Mapo naman si VP kan sa indang Motors Assistance Center dyan sa may party kan Lidong sa Santo Domingo, Albay. Buon ngunya na alas 8 nin aga, asin madurar sa sa pizza 19, Aha. ngunya na Holy Week. Mhm. Alis sa news page, ini po si Marnila. Good morning. Thank you, Paring Mars, sa mga headlines. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Sige, sandali lang. Taramon ta daw mga tugang kung kumusta tabi ang heat index. Ngunyan po nga daw, taunungin natin ang pag-asa. Baka lamang duty so sa kuyang amiga sa pag-asa. Ano, Chiprame? Di ko na daw ang busos ni Alexis, adi. Ano daw nangyari daw taday nag-duting aga? Permina sa nahapon. Ano ko nagdadangog lamang dyan sa ligaw. Puro lalaki ang duty sa aga. Nagreklamo ka nga. Hello, good morning. Good morning, amigong Jim. Ayo po, maraming na aga. Maray na aga, boss. Ay, hi, amigo si Alexis. Si Alexis, Oo. sa aga mo pa siya pwedeng makauro. Sa aga pa? Sa agaan, duty niya. Para man bigo galing sa aga waring. Di kaming broadcast. Tawe bisan to mo. Sa igyaw na ko sa aga palan. Yaw na ko sa aga palan. Iyo. Sa aga ko siya makauro. Iyo po, Adi. ano siya, 10 to 6 months aga. Iyo, ano. Rong timing garing tawe bisan to na. Iyo. Pwede man maglaog para makauron mo si Latuson Mosque Bisanto. Latuson ta. Ikaw naman tunay. Okay. Sige, Migo. Go ahead, Tabi. Ngunya na pagkaaga. Anong latest na forecast? Tabi, go. Ayo po, marahay na aga po sa mga paraan tabay ka na DCGB para po sa update sa kamugpatan kan sa tuyong panahon. So lamenting easterlies na nakaka-apektar sa tuyang nasyon. So iyo po inan madarati maalingahot na panahon kasi na posible man itong mga biriglaang pag-uran. Kung minsan may kaibang pagtagitian, mas salangkaw ang tsansa kayang pag-abot kang hapon sundot sa banggi. So sa ngunyan tabi GP, wala man kitang namamonitor na NPA o posibleng maging bagyo sa laog kan sa tuyang area of responsibility. Kung maging duman sa luwas, kalarado man, wala man na bipilot ng mga cloudcaster dyan. Kung man tayan sa mga masunod na aldaw, wala kitang antisipara na posibleng maging bagyo. So sa tuyang temperatura sa masunod na 24 oras, pinakababa na sa 23 degrees Celsius as in pinakahalang tao posibleng umabot sundong 33 degrees Celsius. Sa tuya po na forecast heat index digdi po sa Legazpi Albay nasa 39 degrees Celsius po ngunya na aldaw. Kasi na BP sa tuyang kadagatan magiging banayad ng sunod sa moderato ang pag-ukol nasa 0.6 sundong 1.5 meters na piglalauman ang taas kan ukol. So yan lang po ang sa tayong update para sa kamugpatan kan sa tayong panahon. Halito digdi sa pag-asa DOST Legazpi. Jaime Bordales po sa liwat malahay na aga. Salamat, amigo. Migo, kumusta mo sa natabi ako, ha? Iyo po, wala problema. Okay, salamat. Mabuhay ang pag-asa. Yes, sir. Thank you. Mga tugang, Jaime Bordales sa Kamugtakan Kampanahon. May istorya naman ito, Chiprame. Masarap mo ito kay. Kumusta ka na ngayon ni Henry M? Pag-asa, girl. Ay, bata. Miyerkules Santo na ngayon. Kung ano pang yung pag-iisip mong sarawayon ka. Kumusta nga ang pag-asa, girl? Bueno, i-text na po ang mga birthday greetings. Tapapasadaan tayo yan. Pa-report, ilaw ko muna ang report ni Joshua Bino. Joshua, good morning, Joshua. Yes, Titi, good morning. Good morning sa mga parantabay. Ay nasagot akong istoryang kulap ni Tikwaran kung pwede pang ilaw sa utaw. So, Circulis Santo na. Nata na. Ay, gwa?
Diba, kay Miyerkules Santo pa man. Saga kayo ng medyo dahil stop ta na. Pwede? Pwede man. Ano nangyari? At Anong nangyari naman sa istorya? May tadok mo nagkidit na lead. may sarong candidate, Tapos, sundo sa harong na warang kusina, nakabot ang pangampanya sa harong ki, sa harong na malitot na warang kusina, nakaduman sa... nakabot naman sa harong na daing kusina. nakabot naman sa pangampanya. Baka mainiton man. Baka gusto magpaingalo. Mainiton bagang panahon. Oo. Pwede. Pwede ba kung mangyari? Pwede mananggan. Pwede. Okay. Okay. O, sige. Anong magbalita dyan? Yes. Oy, Suspendido ang hanap. Nag-adjust ka sa pag-asa? Oo, minsan. Sige, dapat taga, kung si Alexis ha, kumusta mga kota? Ano yun? Para sa imo, pag taga-api itong kulugon. Si Pag-asa Girl. Bata sabi sa ko na Alexis, nagdagugya si Mama. Nagdagugya ni Mama, so pigaan na po ako. Duwag sa kayo ng kuhan, makapaan sa ligaw. Pwede hindi kita kayo makapanaga. Okay, sige, go. Yes, sabi si Henry, apektado ang hanap buhay dahilan sa Parangil Trust. Pinumpistar kan Land Transportation Office o LTO Bicol ang lisensya kan 10 mga driver Oh. matapos magpositibo sa ginibong sorpresang drug test Oh. kan Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Bicol. Sa 10 driver na nagpositibo sa initial na drug test, Oh. saro ang nagbabiyahe digdi sa Legazpi Grand Terminal, Oh. siyam duman sa Bicol Central Station, sa Siyudad DP Henry Naga sa Camarines Sur. Oh. Sa pakipag-urong kan BCGB News, kay Mr. Carlos Fernandez, ang tagapagdaram kan PDEA Bicol, Oh. ang 10 na nagpositibo sa initial na drug test sa DP Henry sa paagi ng urine sample, ay man tulos-tulos pwedeng i-judge kung kaya maagi ini sa confirmatory test. So, ihi na kinuha sa inda kasukudma sa ginibong Oplan Haraba sa duwang terminal digdi sa Bicol, sa kulang terminal, Legazpi and Naga. So, urine sample na kinasin sa inda kasukapon, dito digdi Henry at ipapadaraman duman sa PDEA Central Office sa Manila para ihagi sa confirmatory test. Oo. Sisi socorro mo tabi Joshua? Carlo Fernandez, Carlo Fernandez ko ni spokesperson, kan PDEA. PDEA Bicol. Okay. Ngunyan. Ngunyan, itong mga samples ng kasungapon, ito padara duman sa Manila, Central Office, para sa confirmatory test. Oo. Kung magpositibo sa confirmatory test, duman naman mahihiling kung ano ang mga masunod na lakdang kan ahensya, pero posibility, iyo ang i-recommend na magsairaron sinda sa rehabilitation. Bukas ang opisina kan PDEA sa anuman na tabang na hagadon kan mga nagpositibong driver sa illegal na droga para sila makapag-rehabilitate sa DP Henry. Atin kumbaga mahirayo na ang sendang buhay sa paggamit na illegal na droga. Pero sa ngunyan, initial drug test pa sa na ito kaso odma, biglaan ini unannounced ko na kaya sabi ni Sir Fernandez, kaya man tulos-tulos pwedeng i-judge ay gaman sindani na karapatan kung kaya ang initial procedure tani ni Henry. May karapatan na ano? Ha? Dahil basta-basta i-judge na may karapatan naman? May karapatan sinda na kumbaga day tulos ma-judge. Okay. Na sinda kaya adik ko nagagamit palaga. Kaya iagin sa confirmatory test, ang initial procedure tani ni Henry, iyo ang kinumpistar mo na kan LTO at sinda mga lisensya. Kung siya desin David Henry makapagbiyahe, sundo sa mga masunod naman na aldaw na maharapan ang confirmatory result sa PDEA Central Office. Gusto sabihin mo, ining 10 ini, tama ba ang pagkasabot ko? Takasapon, nadangog ko sa Angel na kauron niya dyan sa terminal sa programa ni Pio. So mga sa ano ito, Harabas, ano ito? Oplan Haraba. Oplan Harabas.
Ining sampulong ini nakuha dyan sa terminal kan Legazpi? Bako, sarap Sain. lang sa Terminal kan Legazpi, Siyam Tanaga. Ah, saro sa terminal kan Legazpi, Siyam Sanaga. Aha. Anong pagmamaniho kan mga ini? So, 5 driver, nagmamaneho kibas, So 5, Saro. van. 5 bus driver. So 5, bus driver. So, saro, van. Saro van, okay. So, 4, tricycle driver. So 4, tricycle driver. So, balik 10. 10. Ada alat ko na, alat. So saro, tama ba? 5 bus driver. Limang bus driver. Sarong UB Express. Sarong UB Express. 4 na tricycle driver. 4 na tricycle driver. Ako, abo ko man talaga mag-judge mo na. Pero bakit hindi karaw-karaw na didiscovery kang PDEA? Diba? Although may lead na nasinda nagagamit, pero kay pang confirmatory test, tama? Aha. Nata ini na ginibo rin ng drug test. Bago pa Bakit ini yan totoo. Ah? Bago pa totoo, tama, confirm pa. Totoo na iyan. Isisiguro Totoo sa na. Kundi iyan, ang gamit ng dito. So, Oo. ang sabi niya, so, ano yun, test kit ang ginamit. Ah, okay. Urine. Urine. Oo. Ang Unya, tunay ang baga siguro kansog sunod. confirmatory sa buhok daa, kung saan pa. Unya. Kumbaga, ang ginamit na kaswapon, test kit. Test Ang kit. sunod na aagihan ng proseso, so laboratory na talaga. Oo. 5 bus driver sa yung sa van, 4 na tricycle drivers. Oo. Ining bus na ini, siya nagbabiyay ini. Pasarain. Di mo na Bicol to po. Manila yan. Ah, Bicol to Manila. Bicol to Manila. Pangyari. Mabaka. Difícil kung ang tasakayad mo pala na auto nagbiyahe ka, may tama. Baka iyo yan ang paano kasi natatala ang driver din ang iturog. Sa bagay, marian pag din ang iturog. Kasi may magimata. Kung parang driver din magimata. Okay. Pangyari sa mauraro. Karaw lang yan. Karaw lang. Pero this is something na dapat hirupan kang gobyerno. Tama. Di ba? Abate, Pagkatapos kan drug on war ni Presidente Rodrigo Duterte, although ako man baga niya na dahil man niya naubos gabos, dahil niya kayak sa sayang termino, linga na uni o. Random drug testing, 5 bus driver, sayong sa van, 4 na tricycle drivers. Di kumpiskado ang driver kayo din, lisensya. Ha? Kumpiskado ang lisensya. Kumpiskado sa lisensya. Kaya tagpod sa mag-abot sa confirmatory result, kasi na makapagbiyahe pa rin dito yan. Okay, sige. Ayan tali, parte yan sa partnership kan LTO Buda Pidaya para sa ligtas na pagbiyahe kung yan ang simana sa yan dito ligtas na para sa Halikaluwas, Dos Capino, PCTV. Paningit sa Morning Hirit. Mga dagdag na kaaraman yan. Mga dagdag na kaaraman sa Morning Hirit. Thank you, Joshua. Morning Hirit. Sari po. Hali po dyan, mga tugang sa luwas. Paghurup-hurupan iyan yato, buda sa mga nasa kwan dyan. Diba? Nakabuelo, nagkakapira. Nakulong pa si Presidente Rodrigo Duterte. Sa pagkakulong ni Presidente Rodrigo Duterte, selling no, sisa daw ang mga maugmahon kaan. Diba? Dakol na mga tao ang mga maugmahon kaayan. Nung ngaya. Sa kabaga. Okay, mga dagdag na kaaraman, mga tugang sa Morning Hearing. Rin ako ang kuna ini so kung nata mga tugang ano nga pod sa pigdadaplos na dungo kan ayam asin kan ikos pero yun na mauli higit na lang kita
ora nalog. No, alat ko na. Sus ko, ano, gano'n kasupugon man sa ito na, nagapara, ito. Nagapara gibog-gibog nga ka na, nanganit. Ito. Ang, ay garo iyon, ito. Ang sensation, mga tugang sa phone, as in vibration, habang iyang po, kung may nag-upload, aram na ko nung apod ka yan. Sabi digdi, the sensation that your phone is vibrating or ringing when it is not, when it isn't, is known a phantom vibration syndrome. Yan. Yan pala namamatian ta baga. Yan namamatian ta na ngaya. Kung ang cellphone nagre-ring, naka-vibrate yan. Pagkaputi mo, pag kinaputan ta, mag-vibrate baga sa kamuta. Ang apuda ka yan, phantom vibration syndrome. Yan. Ayan, bagaday naman kay nagaparagamit kang vibration sa cellphone adi. Magaston da sa baterya. Pero pag kinaputan mo yan na ang cellphone ngayon may nag-upload, nag-vibrate. Mga tugang, ana po databi kan phantom vibration syndrome. Yung epekto sa pagsakamot mo o sa man na parte kang lawas mo namin na nag-vibrate baga. Pag kinaputan mo yan, may nagtatakig-takig baga. Yan, iana po databi kan yan, phantom vibration syndrome. Paningit sa Morning Hirit. Yan po ang mga dagdag na karaman sa Morning Hirit. Jomar, good morning. Kumusta? Anong latest dyan? Salamat, VP Henry. Good morning. Good morning sa mga parantabay sa dagdag na bareta. Dakul na mga parishioners kan Our Lady of Mount Carmel Parish ang nagatindir kasubanggi sa ginibong Lenten Evening Reflection na pinanginutan ni Father Mark Austin Tuason ang parochial vicar kan St. Gregory the Great Cathedral na dyan sa siyudad kan Legazpi na inimbitaran ni Father Paul Ocpemia na iyuan mangenot sa naunambitan na okasyon sa ginibong Lenten Evening Reflection kasubanggi digdi sa Our Lady of Mount Carmel Parish. Ang mayormenteng tinukarigi ni Father Tuason iyo ang Hope in the Lenten Season. Ang mga nagaratindir iyo ang halos o gabos na mga religious organization digdi sa Our Lady of Mount Carmel Parish kan malilipot iyo ang representado kung kaya halos napano-pano ang simbahan dahilan sa kadakul-dakul na mga partisipante. Kasabay kan Lenten Evening Reflection ni Father Tuason, nagkondisirmanin pakumpisal si Reverend Father Aaron Liasos at si Father Paul Ocpemia at si Father James Sid. Katagod kay ni nangapudan man si Father Paul Ocpemia, parish priest kang Our Lady of Mount Carmel Parish, sa gabos na gustong magpartisipar sa gigibo na penitential Via Crucis digdi sa naunambita na parokya. Nagigibo naman sa Good Friday ang naunambita na traditional na penitential Via Crucis digdi sa naunambita na parokya. Pinagigibo ini kada Good Friday alas 3:30 maaga kung saan ang mga parishioners na minasabay sa Via Crucis iyuan nagkakaigunin pagkakataon na makipasang kang krus na ipinaglilibot sa ruta kang Via Crucis. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Good evening. Salamat, Jomar, sa report. Good morning, Henry M. Happy birthday sa panganay kong si Lisel Nocido Palisa. Happy birthday na
Thanks po. Yes. Good morning. Pamati po. Happy birthday kay Tess Lorenzana at kay Lisel Palisa at galing kay Annalisa Armenta ng Lorenzana Fashion Store, Tabaco. Tama ba? Lorenzana Fashion Store, Albay. Sige po. Good news, kadakol na dakop na mga paratinda, sira, bawal ang lugar. Bad news, sa mga auto na nakapark, bawal na lugar. Daipig na dakop. Ha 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 ha. Good morning, sir, and to all your listeners. Sabi ni Madam Melinda Wing, magisuyo tabi sa Aldao, wara kitubig sa barangay Tinampuligaw, mainiton day karigos bata pag high blood ako. Pangyari sa orarawali. Good morning tabi kay Jonas Rosal. Maray na aga amigo. Okay. Good morning Henry M. Iyo na iyan ang panahon ngunyan. Yeah. I love you. Salbatana, may nag-I love you. Oni, may nagkasunod siya. Sorry po, wrong sent. Maray nga nita. Binugtagan na. Nag-text ka giraray. Hindi ka ano ining pait mong ini. Sabi niya, I love you. Breakfast ka na muna. Maya pa ako daan, mga 10 o'clock. You'll have many more days like Maray nga na, Jing. Nag-text nga kay Tabi Chief Ramir. Sabi niya, sorry po, Sir Hen, wrong sent. mine. Pasiyama, boy. Di ko alam kung mabayi ni lalaki ini na nag-text na yun. Andy, Pasiyama mata. still this. Baka madamay kita. O maray nga nito, ikaw ki, ano yan, kipaliwanag. Baka mampalan talaga para sa kuya. You, Ang mga bareta, sandali, meron pa. Good morning, DepEd, Pipa Bakasyon, mga teachers. Bad news, mga principal, Pipa report pa. Happy birthday kay John April Austero. Yan. Good news, tabi, may daladang merindalan to si John April Austero. Ay, very good. Dai mapupundan droga tatay, pinadaba so drug lord bako. Ay, inda. Depende ko pag sarahutik anak, tatay ko yan. Bala sinda kang mga laban na yan. Alright, ang mga barata po, susunod na. Magalipas lang kan mga patalastas. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enod Sabareta,
Enot sa Gabos. Alas 6:09 oras po sa Pilipinas. Asin sa morning. Jimmy News Express. Mga baratang may init, madadagog na sa Morning Hirit. Jimmy News Express. Mga baratang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baratang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya at sa Headlines, mga tugang kan mga bareta. Gobyerno lokal kan Legazpi nagtagaman ng 100,000 pesos sa kada public elementary asin high school para sa Brigada Eskwela. Legazpi City Task Force Kalinigan at Kaayusan asin PSO nagpatanik kontra sa mga illegal fish vendors. Sa lado nasyonal, PNP nag-deploy ng kadagdagan na 25,000 na pulis para sa Holy Week. Pag-asa, dahil nahiling na LPA na maka-apekto sa peak o kasagsagan kang Semana Santa. Sa ibang nasyon, 14 anyos na aking negosyante nakagibon nin app na nagdidetect nin helang nin puso. Business News, supply din bagas sa bilog na nasyon supisyente sagkod matapos ang Holy Week. Health News, tips para maibitaran ang biyahilo ipinaluwas kan mga eksperto. Detalles, mga tugang kan mga bareta niya kunyan sa lado lokal. Nagtagama po ang gobyerno lokal kang Legazpi City nin 100,000 pesos sa kada public school, elementary, high school sa Brigada Eskwela program para sa academic year 2025-2026. Sa entrevista kan DCGB News kay Legazpi City Councilor JP Lee, pamayo kan Committee on Education, sa iyang sinabi na naaprobaran ini sa sanggo ni ang panlunsod na ang katuyuhan. Iyong matabangan ang mga pampublikong eskwelahan sa syudad na mamantinir ang kalinigan asin mapakarayan sa indang mga fasilidad. Sinabi ni Lee na pwedeng magsumiter nin proposal ang mga eskwelahan para mapadali ang proseso, mantang dapat na maipaliwanag kung paano gagamiton ang fondo. Kung medyo kay Pontangon yan, medyo madagdagan talaga o maayos. Facility talaga ro. Katapakan po sa mga sa mga PTA, Parent Teachers Association, parang at least na po sila mahirapan sa intento na diluduman. At least naigo po silang starting na kung ano po ang pwede gawin. Nakapagpapabago nin tao ang pagiging ganid. Sigon kay Diocesan Commission on Family and Life Chairman Reverendo Padre David Thomas Ramoso, may mga panahon na napapatos kita nin pag-iisip kang sadiri asin nakakalingaw na sa kagurangnan. Ngunya na Semana Santa, ini ang panahon tanganing magbakli asin baguhon ini. Tinawanin doon ni Father Ramoso na gabos na mga tao traidor asin unfaithful sa kagurangnan. Alagad padagos ang pag-inganyar sa gabos na dai magparaisip kang kasalan, kundi magbago asin magbalik sa mahal na Diyos. Ipinagstang suhestyon niya na magkumpisal para sa padagos na conversion sa pagsabing mas kigura no kagabat ang kasalan kang kagurangnan dai magkukondenar dahil sa iyang pagkamot na dai nin sukol. Sa iyang pagsakit, ginibo niya ini sa pagkamot sa tuya. Tanganin sa pagkamot niyang ini sa iyang pagkabuhay liwat, tawan kita ni panibagong paglao na ang Diyos na ini dahil naparigdi sa paghanap kan mga matanos, kundi sa tuya ng mga parakasala. Tanganin na tawan kita ni paglaom na sa likod kan pagkasala kan tawo, dahil kita pinapabayaan ng kagurangnan, kundi siya mismo ang minataong inisyatibo. Tanganin na kuguson kita, adukan kita, ninhulita ang Diyos na bidbita, ini ang Diyos na pano ng pagkaherak, maluya sa pagkanggot, mayaman sa pagkaherak. Tingog ni Father Dave Ramoso patikan sa iyang refleksyon sa DCGB ngunyan pong Semana Santa. Mientras tanto, mga kandidato after Holy Week na mabueno kan kampanya. Alarmario sa report. After Holy Week na maburelo ang mga kandidato sa sindang kampanya, asin na preparasyon sa ultima hora na iluwas na ang sindang resources. Yan ang pikilahoman pagkatapos kan order kan COMELEC na igalang ang Semana Santa, lalo na sa aga asin na Biyernes Santo, ang pagkagada ni Cristo Jesus sa krus.
kan mga inot na aldaw na ginaktibo na ang kadaglan kan mga kandidato sa indang kampanya asin riparong dakula naman ang gastos sa manlain-lain na pangaipo para mapansin sana kan mga botante. Alagad may iba na kalmante sana asin bihira magluwas sa mga barangay. Duda kan iba pigreserba ang resources pagkatapos kan Semana Santa asin ultima ora kan eleksyon sa Mayo 12 dahil iyon na ini ang panahon na umangatan sa indang pangaran sa isip asin puso kan mga botante. Anar Mario, DCGB. Pinatanidan mga tugang kang Legazpi City Task Force Kalinigan asin ang Public Safety Office o PSO ang mga negosyante na likayan ang pagiging illegal fish vendor. Ini matapos manutaran ka nasabing grupo ang mga ambulant fish vendors sa barangay Mauyod kang Legazpi City. Paliwanag sa DCGB News ni Task Force Kalinigan Head Andy Marbella ang pagpwesto kan paninda sa gilid kan tinampo dahil permit minabayular sa Task Force Ordinance Anti-Illegal Vending mantang igwanin Executive Order ang Legazpi City ng tinampo dahil dapat pigibo na negosyo. Sinabi ni Marbella na ibinalik naman ang sira sa mga paratsenda na kumpiskar sa barangay Mauyod bilang pagtaunin konsiderasyon. Ngunyan na Semana Santa alagad dahil na dapat ini mautro. Iba pa niya tong bareta, mga illegal na pakite nin sigarilyo na kumpiskar kan Coast Guard sa pier kan Piodoran Albay. Report kay Jimmy Nasalita. Nakakumpiskar nin mga illegal na pakete nin mga sigarilyo sa pier kan Piodoran ang Coast Guard District Bicol sa isinagibong inspection kan Coast Guard under leadership ni Commodore Ivan Roldan. Nakachimpo ininin mga kontrabandong undocumented cigarettes. Ang mga nakonpiskar, 20 boxes naglalamanin more or less ang ribong rims din mga aligadong imported illicit cigarettes na may mga brand Concord, RGD, Far Star, King Size. Ang Coast Guard na nakabase sa Piodoran automatic nagkoordinar sa Bureau of Custom para sa thorough examination and verification sa balor kan mga sigarilyo. Ang mga nakonpiskar na mga sigarilyo pig turnover na sa Bureau of Custom mantang sa ngunyan padagos pang pinag-iimbestigaran kan Coast Guard ang mga personang may dara kay ni kung saan misteryoso san kunata nakalaw gini digdi sa pier kan Piodoran asin kung saan ini i-distribuer maray ngani na discovery tolos kan mga otoridad. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Mientras tanto, Karen Ala may dagdag na report. Mahikot ng pinagpitutamar pinagaan tabay kan Albay Provincial Health Office ang gabos sa mga ospital kan gobyerno probinsyal sa mga emerhensya ngunya na Semana Santa. Basado sa ipinaluwas na Office Memorandum kan Opisina de Provincial Salud na pirmado na mismo kan namamayo na si Dr. Estela Zenit, nasa kasagsagan ng unyan kan Code White Alert status ang gabos na mga provincial hospital sa Albay kung saan nangangahulugana sa kahandaan kan mga trabahante digdi asin operasyon kan mga fasilidades sa pagrespondir sa anuman na mga emerhensyang pwedeng bumutwa gikan sa mga aktibidades na mangyayari sa Semana Santang ini. Efektibo na ang nasabing estado kan ospital sagkod ng Domingo nin pagkabuhay petsa 20 kan Abril. Karen, DCGB News. Nangyaring sulo sa Purok 7 kan Barangay 16 Kawit East Washington Drive, Legazpi City. Pig-investigara na kan Bureau of Fire Protection sa Legazpi. Angel Mustasa sa report. Pagagos pa ang tigigibong investigasyon kan Bureau of Fire Protection Legazpi sa naging kausa asin iwinalat na danyos na sa nangyaring structural fire sa Barangay 16, partikular na sa Purok 7, Kawit East sa Washington Drive, Legazpi City. Sa pagsalap kan DCGB News sa BSP Legazpi, alas 2:58 nin maaga kasuhapon, Abril 15 kan makareceive sindahan report na nasusulo ang sarong makeshift barak sa nasabing lugar. Tulos mo na nagresponde ang mga bombero ninda asin umanabot sa first alarm ang sulo digdi. Alas 3:11 nin maaga parehong aldaw kan ideklarar ining fire out.
Sigon kay BSP Legazpi, Deputy City Fire Marshal, asin spokesperson Senior Fire Officer for Gary Santander, wala man ni nakulugan o nagadan sa nasabing insidente. Mga dagdag na bareta, Angel Mustaza, DCGB News. Mientras tanto, dumang kita mga tugang sa report ni Joshua Bino may kinaraman sa sobra sa sanggatos na mga pulis nakadeploy sa malalain na lugar sa Daraga para sa Holy Week. Kuya po ang report. Handa naman na pilog na puwersa kan Daraga Municipal Police Station para siguruhon ang matrangkilo solemne obserbasyon kan Semana Santa sa bilog ng munisipyo kan Daraga Albay. Sa impormasyon na pinabot sa DCGB News ni Police Lieutenant Maria Isabel Nopia, ang Chief Operation asin tagapagtaram kan nasabing hipatura, 119 mga polis alik din sa Daraga PNP ang pinag-deploy ninda sa bilog na munisipyo para masiguro na matrangkilo asin solemne obserbasyon kan Semana Santa digdi sa nasabing banwaan. Sigun kay Nopia, nakadeploy ang mga pulis nani sa panalain ng mga estratehikong lugar digdi sa Daraga Albay, partikular na sa mga simbahan, mayor na mga tinampo para mamanehan ng matanos ang bulos ng trapiko. Sharing man sa mga tourist spot digdi sa banwaan kan Daraga Albay, kung sa itigalaoman ang pagrusok ang mga tao unya na Semana Santa. Sa maabot man na Biyernes, may dakulang prosesyon na mangyayari organisado man kan parokya Nuestra Señora de la Perperia kung saan may pagsarado ni nagkaparang porsyon kan sinampo sa sentro kan Daraga Albay. Magtuon alauna na hapon, sundo alas 10 ang banggi sa maabot na Biyernes Santo, sarado ang T. Perez Street dyan sa sentro kan Daraga Albay. Pagpuon naman sa may kanto kan regador o sa may tangod kan tindahan ng mga prutas sa public market, sundo naman sa pag-iluluwas na sa main highway, particular na sa may kanto kan China Bank. Sa nasabing oras asin aldaw, para mientras sarado man ang Rizal Street, particular na sa corner kan Maharlika Highway, magpuon digdi sa may tangod kan Shell gas station, sundo man naman sa may tangod kan LCC Daraga. May mga i-deploy man ng mga pulis para masiguro na bulos kan trapiko dahil masyadong mapiot pantang magpuntok kan prosesyon sa nasabing oras asin aldaw kung kaya sa uwan siniguro kan Daraga PNP sa paagi ni Police Lieutenant sa Nopia na handa ang mga pulisan para sa seguridad sa mga debotos asin turistas na maabot sa banwaan kan Daraga Albay. Pagdag sa barata, Joshua Bino, PCGB. Mientras tanto, iba pa niya to na mga bareta, bisikleta, iglesia, kang Tabaco City District Jail, nag-aako pa nin partisipante. Yumar Bien sa report. Open pa para sa mga gusto pang magpartisipar sa Bisikleta Iglesia, Tan Tabaco City District Jail ang registrasyon. Ini ang pinagkumpirmar sa DCGP News ni Jail Officer 1 Freddy Butial, ang Community Relation Service Officer kan Tabaco City District Jail. Sinabi ni Butial na sa mga gusto pang magsabay sa Bisikleta Iglesia Year 5, nagigibuhon sa maabot na Sabado, iyon na mag-login sila o magiling lang sa Facebook account kan Tabaco City District Jail kung sa induman pwede sinda mag-rehistro. Ang Bisikleta Iglesia kan Tabaco City District Jail nasa ikalimang taon na ngunyan kasin pinagigibo ni Daine kada Sabado de Gloria. Sa ruta nagigibuhon ngunyan na Sabado de Gloria ang mabisikleta mapuon digdi sa Tabaco City District Jail pasiring sa Banwaan kan Malinaw, sa Banwaan kan Tiwi, sundo sa Huruan, then mabalik iraray, pagabot sa Banwaan kan Malinaw, matiko pasiring sa Barangay Estancia, mabalda sa Barangay San Antonio kan Tabaco City, paibaba sa San Vicente, sundo na makabalik sa sentro kang syudad kan Tabaco. Gigibuhon ini sa Sabado, alas 5 ang pagkaaga. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB.
Alas 6:25 oras sa Pilipinas. Iba pang mga bareta. Makalipas lang po, Kenny. GB News Express. News Express. GB News Express. Segundo distrito, tunay na malalaoman ta. Serbisyo ko, ito ang totoo. Ito, digdi sa puso ko. Padaba kong segundo distrito, tunay na malalaoman ta. Serbisyo ko, ito ang totoo. Congressman Christopher Quito Salcedo ko, numero 1 sa balot. Boto numero 5 sa balota para Board Member Das Maranilla. Dedikado, aktibo sa serbisyo publiko. Board Member Das Maranilla. Board member ko, Das Maronilla. Maronilla. Number 5. Sa tuyang iboto para alkalde sa siyudad ni Legazpi, numero 3 sa balota, Geraldine G. Rosal, leader na may gos, lideradong matanos. Geraldine G. Rosal, numero 3 sa balota, sa dati sana. Just sa tuyang suportahan, Geraldine Rosal, alkaldeta, malalaoman. Subukta na sa serbisyo, sa Legazpinyo, Geraldine G. Rosal, para sa kauswagan. Sa syudad, Legazpi kita magkasararo, Geraldine G. Rosal ka na. Alkaldeng matinabang at maaasahan. Sa tuyang iboto para alkalde sa syudad ni Legazpi, Geraldine G. Rosal, numero 3 sa balota, sa dati sana. Kanoy Andes Loria, determinado para sa mga albayano. Andes Loria, desidido para sa distrito. Kanoy Andes Loria, determinado para sa mga albayano. Sa mauswag na distrito, kaibanan si Kaloy Loria. Dahil ka mahaldig daraga Legazpi, manito para purapo, magkasararo kitang gabos, marina. Para sa tunay na magsararo dito sa mauswag na distrito, para sa mga albayano. Dahil ka mahaldig daraga Legazpi, manito para purapo, magkasararo kitang gabos, marina. Para sa tunay na pagbabago. Grabe man ang namok digdi. Kaipuhan ta ng mag 4 o'clock habit. Ano man ito? Hanapon ta asin linigon ang mga lugar na tigi-istaran kang namok. Sige, linigan taan sa gurong. Itapok ta naman ang lumang rueda dyan sa gilid. Natapalan ta 4 o'clock. Dahil nagtatao ini nin sufisyenteng panahon bago maging aktibo ang mga namok. Dahil kita matutugtunan ng namok pag waraan ang nagbubunay na namok. Kaya mag 4 o'clock habit na. Sarong pagirumdum kan Department of Health CHD Bicol. Pabelo mapadados kan progreso sa tercer distrito ning Albay. Kabredo nagpagibo kan mga infrastrukturang nagdarang progreso. Iboto mo, Congressman Didi Cabredo. Didi Cabredo. Iboto mo, Kong Didi Cabredo. Congressman Cabredo. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide.
syudad kan Legazpi. Si Konsi JP Lee handang magserbi. Konsi JP Lee, dedikadong servidor si JP Lee. Tinatabangan niya gabo si JP Lee. Para sa Legazpi nyo si JP Lee, serbisyong na matanos. Konsi JP Lee handang magserbi. Konsi JP Lee handang magserbi. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Ang orgulyong congressman, lalo kan mga Bicolano. Bagong liderato, bago naman. Sa bago may kauswagan. Sa bago may asenso yan. Sa bago kong Jill Bongalon. Ang paratukdo na hinahangaan. May humilding puso na may inadalan. Kasurog lalo kakasaraditan. Si attorney kong Jill Bongalon. Bagong pag-asa, bagong liderato, bagong Premier Distrito. Iboto Congressman Jill Bungalon, numero 1 sa balota. GB News Express. GB News Express. Padagos kitangon yan mga tugang sa mga bareta niya to sa lado nasyonal. Nagdesignar po nin dugang na pwersa ang Philippine National Police o PNP para sa pag-obserbar kang Holy Week. Sa iyang pahayag, sinabi ni PNP Public Information Officer Police Lieutenant Colonel Randolph Tuanyo, kinumpirmar kaini na mataltagan sa indang mga komandansya ning kadagdagan na 25,000 na kapulisan bilang dugang na seguridad sa iba-ibang parte kang nasyon. Magigirumduman na inot nang nag-deploy ang PNP nin 40,151 na mga personnel para sa ligtas Sumvac 2025 na nagpuon ngunya na Abril sagod sa masunod na bulan. Ang dagdag na pwersa iyon para sa special na obserbasyon kang Semana Santa ngunya na taon na nagpuon kang Abril 14 sagod Abril 20. Sinabi ni Tuanyo na ibubugtak ang mga kadagdagan ng deployment sa mga spots na rurusoon kan publiko, partikular na sa mga terminals, lalo na sa mga simbahan. Sinabi niyang gikan sa nasabing numero 19,000 digdi ang volunteers na didestino sa iba-ibang simbahan kang nasyon para sa pagpapakusog kang police visibility na direktiba hali kay PNP Chief Romel Francisco Marbil. Kamaabutan kaini na maibitaran ang potensyal na patakot sa mga pantalan, terminal asin lalong-lalo na sa mga simbahan. Siniguro kang Philippine National Police o PNP na magiging ligtas asin mapautob nin seguridad ang sendang unit para masiguro na magiging ligtas ang gabos ng mga biyahero, mga nagmamaniho man o consumer sa kanya-kanyang biyahe ngunyan na Semana Santa. Sigon kay Philippine National Police Highway Patrol Group PNP HPG spokesperson Police Lieutenant Colonel o Police Lieutenant Dame Malang na piglalauman na grabing gruso nin biyahero ngunya na Semana Santa para sa mga malaog asin maluwas sa Metro Manila. Sinabi niyang padagos na ang deployment kan sa indang lado sa mga tinampo sagod sa Summer Vacation 2025 na yuman ang direktiba ni PNP Chief General Romel Francisco Marbil. Siniguro man ni Malang na padagos ang pagpapaabot nin update sa iyang units para mairaos nin magayon ang obserbasyon ngunya na Semana Santa. Enot kay ni nagkondukta nin inspection ang sendang unit sa mga bus terminal asin nagkapirang panginot na tinampo sa Metro Manila. Ngunyan na Semana Santa, dapat kitang mga G magpasalamat asin maghagad nin tabang nin kusog sa mahal na Diyos para hampangon ang mga agyat kan sa tuyang buhay. Maging safe as sa biyahe, asin maging healthy habang nagbabakasyon. Inang pagiromdom sa publiko ni Senate Committee on Health Chairman
Senador Bongo, ngunyan, dako lang nagahabol para sa halawig na bakasyon sa Semana Santa. Sigon sa senador, ini ang panahon para makapag-recharge ang satuyang mga lawas hali sa oral daw na stress. Sigon man sa iya na ini ang panahon para maipanumbalik ang spiritual being sa paaginin pagpangadji, paghagad nin kusog, asin pasasalamat sa mga biyaya sa buhay. Mientras tanto, bago mag Holy Week break, sunod-sunod ang motorcade asin mga ralin na pinagatindiran ni Senador Bongo kay bana ang iba pang mga pambato kang Duterte senatorial slate. Nagpasalamat man ang grupo asin suporta kan publiko, lalong-lalo na sa padagos na pagitaas kan ratings kaini sa survey sa pagkasenador. Nagkapirang semana bago ang 2025 midterm election. Mantinidong naggusulo sa number 1 spot ang sa survey ang si Senador Bongo may kinaraman sa iyang pigdadalaganan na posisyon. Mientras tanto, daing nahiling na low pressure area ang pag-asa na pwedeng maglaog sa Pilipinas sa kasagsagan kang Semana Santa. Base sa forecast kan ahensya, mantinidong maaliwala sa teritoryong sakop kang nasyon. Mantang wara manin mga nahiling na maibog na grupo nin panganuron sa luwas kan Pilipinas na pwedeng maging LPA. Alagad inabisuhan man giraray kay ng publiko na padagos na bantayan ang abiso advisory na pigluluwas kini na magsisilbing giya lalo na kung may mga pigaplanong biyahe kasabay kan long weekend. Kaso hapon apektado kan Easter list ang ibang parte kang nasyon. Ipinahayag po kan Department of Tourism na available naman ang Mandarin speaking agent sa Tourist Assistance Call Center. Ang nasabing lingwahe sarong kadagdagan na sa mga nagtatram nin English asin Filipino pon kan mamuknaan call center kan Oktubre 2023. Siring man ang mga nagtatram nin Korean na na-deploy pon kang Pebrero 2025 sigon kay DOT Secretary Cristina Garcia Frasco. Sigon kay Frasco, ang Tourist Assistance Call Center na may hotline na 151-8687 mantinidong aktibo sa panahon kang Semana Santa. Ang mga turistang nagtataram nin Mandarin pwedeng direktang makipaghuron sa mga Tourist Assistance Call Center agent nagtataram nin Mandarin mantang available pon Lunes sagkod Biyernes pon alas 8 nin aga sagkod alas 5 nin hapon. Bareta sa Luwaskan, Pilipinas, makalipas lang po kay ni GB News Express. GB News Express. Sa mabot na pirilian, dahil tabi nindo paglingawan, sultati sana, Chino Garcia, numero 1 sa balota, iboto! Raider ginubatan, Chino Garcia, dakulo na gibuhan. Di lang basta na pangako, kundi may napatunayan na ang maging servidor nin banwaan ta. Infrastruktura, agrikultura, basta ki amigo, may resulta. Mas magayunon, naginubatan, Chino Garcia, daig paglingawan. Angat ang lahat, parang turugan. Angat ang lahat, Chino Garcia, angat ang lahat, parang turugan. Maigi ang may kaagapay para mapanatiling 100% ang iyong energy buong araw. Kaya ikapin mo na yan with Jim 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients gaya ng Korean ginseng, agaricus mushroom, Ganoderma at spirulina para siguradong feeling alert at feeling energized ka. Kaya ano pang iniintay nyo? Ang love ng moment gawing shining moment with Jim's Coffee Mix. May plus kesa life. Mahigos, matinabang, padaba kan masa. Iboto number 2 sa balota. Adrian Salceda para Congressman. Angat ang lahat sa 3D. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo.
Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpo City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuderan, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Kiko, Kiko sa puso ko. Subok kang matapat sa bayang Pilipino. Malinaw sa'yo ang patutunguhan. Pagkain mura, maaasahan. Kiko, Kiko sa puso ko. Mabubusog na rin pamilyang Pilipino. Kiko, Kiko sa puso ko. Kiko Pangilinan sa Senado, number 51 sa Balota. All ad paid for and by Kiko Pangilinan, 446 EDSA, Makati City. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Para sa bagong Legazpi, Ismail always. Happy Sham Ismail, Isham Ismail. Para sa bagong Legazpi, Check this out. Ismail always. Hisham Ismail sa Legazpi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Legazpeño, sararo kita Ismail, always na ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita, Ismail na kita, is what Ismail na kita, smile always. Para Mayor kan Syudad nin Legazpi, Kap Hisham Ismail, numero 2 sa Balota. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Katabang at kasurog sa edukasyon, ako Bicol. 131 sa balota. Sa kalusugan, ako Bicol. Sa kabuhayan, ako Bicol. Sa panahon ng sakuna, ako Bicol. Sa mga entertainment workers, ako Bicol. Ako, si Jericho Rosales, isang Bicolano. Ang boto ko, ako Bicol. 131 sa balota. This political advertisement paid for by Bicol Political Party, second floor, Embarcadero de Legazpi, Barangay 27, Victory Village, South 4500 Legazpi City, Albay, Philippines. GB
News Express. News Express. GB News Express. Oras Pilipinas. Mga tugang alas 6:42 nin pag-aaga. Sarupong 14 anyos na tech prodigy gikan sa Dallas, USA na si Siddharth Nanjala ang nakadevelop nin circadian AI sarong mobile app na kayang mag-detect nin heart-related conditions sa laog sa nin nagkapirang minutos. Si Siddharth ang pinakahobe na certified AI professional sa bilog na mundo asin an sa iyang app. Yan binidbid bilang sarong medical breakthrough pigagamit ang circadian AI ang heart sound recording gikan sa smartphone para ma-detect ang posibleng problema sa puso na may 96% na accuracy. Na testing na nasabing app sa sobra sa 15,000 na pasyente sa Estados Unidos asin 700 sa India kay bahan na sa Gantur Governance General Hospital sa Andhra Pradesh. Dahil ang digdig na riparo ang dakulang potential kan app sa tunay na medical setting. Pero sa circadian AI, okupado man siya sa pag-ibon sarong mas abot kayang prosthetic arm technology. Kasi human ang nagmukna sa STEM IT kan 2023 na may kamabutan na ensayuhon ng mga hobenes sa makaskas na kinaaban na ini. O sa kinaaban ng teknolohiya, kaibahan man sa mga honra na resibi niya iyon Innovator of the Year 2023 as in National STEM Champion. Sa atab na edad, padagos na pigpapahiling ni Siddharth ang tibay sa aspeto kan sa siyensya asin teknolohiya na pwedeng mabago nindalagan sa healthcare asin edukasyon o edukasyon sa futuro. Oras Pilipinas, 6:45 po nin pag-aaga. Business News. Business News. Siniguro kang National Food Authority o NFA na may supisyenteng pag-supply ninbaga sa bilog na nasyon sagod sa matapos ang semana. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni NFA Administrator Larry Lacson na may 358,000 metric tons na bagas ang gobyerno o kapareho ng 17.16 milyon na sako na supisyente sa laog ng sobra sa siyam na aldaw. Sigon kay Lacson, nakatutok man sinda sa na madagdagan ang buffer stock ang bagas na maduran ng 15 dias base sa Rice Tarification Law. Siring man, dahil pigkonsidera kang NFA ang paghagad ng dagdag na pondo para dahil pwede man sindang magdilensya asin magkabakalin paroy kung may papabakal ang mga nasaray na bagas sa mga bodega. Sangon yan, 20,000 na sakunin bagas ang naipalawas kang NFA sa sendang bodega dahil sa pagbakalin lokal na gobyerno sa iraramkan food security emergency. GB News Express. News Express. GB News Express. Aramon ta daw mga tugang ang tips para maibitaran ang biyahilo. Susog yan sa mga eksperto. Pero yan dara ni News Director Mar de la Cruz. Ali po dyan sa News Base kan DCGB. Good morning, Paring Mar. Good morning, BB. Hali sa pinagpiyong tataramon kan biyahe at sinhilo. Iyo ang bagong tataramon na daig gusto ko na mamatian ngunya ng holiday season kan maski sisay pa man. Ang pagkalibong o motion sickness, iyo ang kondisyon na pirming na mamatian kang kadaklan sa kada bes na nagbabiyahe. Dito sa mga eksperto, ang biyahilo nangyayari kapag dahil nagtutugma ang sinyalis na nariresibigan utak hali sa mata asin sa pagmati sa lawas. Ang mga sintomas kan motion sickness pwedeng magpuon sa garong pagtaririk kan palibot, pagdaplos asin pagsuka. Para maiwasan ang biyahilo, nagpalawas ng tip sa mga health experts, iniyo ang mga minasunod. Uminom ng dakol na tubig, makibitar sa magabat na pagkaon bago magbiyahe, pagpili ng lugar sa lunadaan na malilimitaran ang paghiro, asin iwasan ang pagbasa o paggamit ng gadget sa biyahe. In kaso man na padagos na mamatayan ang sintomas, marahin na magpakonsulta sa doktor para sa magkakanigo na bulong asin abiso. Health News from Newsbase, Mardila, Jain ba?
Mientras tanto, pag-asa DOST sa kamugtakan kampanahon. Nasa linya po si Jaime Bordales sa detalye. Marahay na aga po sa mga paraan tabay ka na DCGB para po sa update sa kamugtakan kan sa tuyang panahon. Solamenteng easterlies na nakaka-apektar sa tuyang nasyon. So iyo po inan madarati maaling akot na panahon kasi na posible man itong mga biriglaang pag-uran. Kung minsan may kaibang pagtagitian, mas salangkaw ang chance sa kaiyang pag-upload kang hapon sundot sa banggi. So sa ngunyan, wala man kitang monitor na NPA o posibleng maging bagyo sa laog kan sa tuyang area of responsibility. Kung maging duman sa luwas, kalarado man, wala man na bipilot ng mga cloud cluster dyan. Kung lauman tayan sa mga masunod na aldaw, wala kitang antisipara na posibleng maging bagyo. So sa tuyang temperatura sa masunod na 24 oras, pinakababa na sa 23 degrees Celsius as in pinakahalang tao posibleng umabot sundong 33 degrees Celsius. Sa tuya po na forecast, heat index digdi po sa Legazpi Albay nasa 39 degrees Celsius po ngunya na aldaw. Kasi sa tuyang kadagatan magiging banayad ng sunod sa moderado ang pagutol nasa 0.6 sundong 1.5 meters na piglalauman ang taas kan ukod. So yan lang po ang sutayang update para sa pamugtakan kan sa tayong panahon. Halika din sa pag-asa DOST Legazpi. Jaime Bordales po sa liwat malahay na aga. Mga tugang iyang pandetalles kan mga darakulang bareta kanalaw. Sinurat po ni News Director Mar de la Cruz kasabay po ang mga bareta na sa lado lokal ni Jenny Balyaran as in an report kan Mega Force Patrol hali po dyan sa luwa. Sendong nadangog ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. GB News Express. Tara na! Taste the summer with San Miguel Beer! Tara na, sumama na! San Miguel Beer, buksan na! Taste the summer, sama na! San Miguel Beer, buksan na! Tara-ra-ta-ta! Taste the summer, tara na! Drink responsibly. Serbisyong may puso, serbisyong Giselle Salceda. Angat ang lahat sa Pulangi. Iboto. Number 3 sa balota. Giselle Salceda for mayor. Giselle Salceda, kayo ang bida, angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Segundo Distrito, Kasuya, ang board member niya to, Kasuya, maasahan ta, Glenn Kasuya, makatawo, makajos, yan si Glenn Kasuya, Glenn Kasuya, ang board member ta, digdi sa tuti, Glenn Kasuya na.
ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Noel Rosal, sa tong gobernador, umayon na analbay, may puso na servidor. Noel Rosal, sa tong gobernador, Noel Rosal sana albayado. Probinsya't nanalbay, kain buwan siyang maray, programa at proyekto para sa ikakarahay, serbisyo para sa kabos na mga kahimanwa, kay Noel Rosal tunay ng mauswang na probinsya. Hey, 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 Noel Rosal, sa tong gobernador. Para Gobernador Canalbay, Noel Rosal, numero 1 sa balota. Diyan Trinidad, boto natin, tangkilikin natin ng sariling natin, magkaisa upang umusad, iluklok sa mayor ay Diyan Trinidad. Diyan Trinidad, para alkalde ng UAS. Diyan Trinidad. Negosyo mataong serbisyo sa edukasyon at turismo, maging sa salud, seniors, women's at youth. Albay, mahal ko yan si Diday ko. Diday, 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 Diday ko. Iboto si Diday Ko para Vice Gobernador, numero 3 sa balota. This political advertisement is paid for by Ralph Atienza, Manila Clean Fuel Corporation, Quezon City. Oy, kilala mo ba si MVP? Sino yung madaling lapitan? Yung lahat kaya gawin para sa banbaan ng daraga? Mismo, may mga nakahandang programa para sa tuluyang pag-asenso. Yan ang mayor ko. Mayor Victor Perete. Sa daraga ating suportahan na. Sino? Walang iba kundi si MVP na. Mismo, subok at garantisadong maaasahan. Yan ang pipiliin ko, yan ang mayor ng lahat. Dahil progreso kasama si MVP. Sa daraga pag-asenso'y parating na. Tara na tayo'y magsama-sama. Sulong natin si Mayor Victor Perete. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa sa DCGB. Ang mga helang kang atay, arrogant fatty liver disease, alcoholic hepatitis, cirrhosis. Mga helang nadara kan sobrang pag-inom nin ala ko pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan ko day magbabago tanganing magbangatay kay puan po na sabayan ng proteksyong Leverade Silimarin Capsule. Ang Leverade Silimarin Capsule para salud asin proteksyon kang atay. Ini po may Silimarin na halis herb natural kay aligtas. Ang Silimarin kang Leverade antioxidant po na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sa rado na pag-inom kang Leverade, pwedeng mababawasan o mapugulan ang danyo sa atay. Epektibo man ang pagpugol. Nakakatabang man ini sa pagpugol kan paghubag kay ni. May bisyo man wala. May hilig man uminom o dae, mas maray na isabay ang Leverade Silimarin Capsule. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Leverade na. Para sa baskog na atay, ang Leverade Silimarin Capsule, mabakal sa mga panginot na butika nationwide. Joshua? Alas 7 na ugaring. Iyo. Di talaga titugot. Malibasa, Miyerkules Santo na ngunyan. Sa Lunes na lang. Sa Monday na lang. Sa Monday. Talong, sa agad ay pwede. Oho. Sa agama, bareta na lang kita. Monday na lang. Iyo. Monday na lang. Tagari, kwan man talaga. Di pati tugot sa tibad ng maraot. Ang gabos may second chance. Ano? Ang gabos na yan, may second chance. Ang gabos talaga. Eh, tama. Ang gabos may second chance, kaya dapat ilingon ta ng gulong yan. Iyo. Okay. Sige. Bye-bye. Baby, when I met you, there was peace on
Mga tugang, salamat kan sa inyong pagantabay. Mabalik po ako alas 7:30 sa programang Anhapot sa DCGB. Medyo luway-luway na kita ta. Pumpakan Lunes Santo, hanggang ngunyan na Miyerkules Santo. Sa aga po dyan na hapon, may mga drama kitang pangmahal na aldaw. Uda po sa aga, ma-sign on pa kita hanggang tabi mga tugang hanggang umabot so Christmas na ilalive tatabi digdi sa DCGB. Tapos pag Friday, ma-sign on pa kitang Biyernes Santo. Pero kuha na muna kita, dahil mga dara ko lang istorya di. Ano yan? Pero istorya na sana kita. Mga tugang aday. Salamat kan sa inyong pagantabay. Mabalik po kita 7:30. Inulit mo pa ngayon. Siguro mo na nga. Salamat kan sa inyong pagantabay. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Si Mr. M. Lakaw. Asin mga tugang ihiras ang pagkamot sa kapwa. Goodbye. Maray na hapo aga sa Enogabo.